Kadokave arat aphan sitame kardom nangpachiriklo, neli Karbi Anglong Live ahin pen. Ilitum ining kehang mate Karbi akhei aphan lammet, jasemet lammet anatthu ilitum aphan nangpangthurpon, Karbi lammet ilitum aphan la-an sose nangpaklarpon, Karbi anchot kali, Assam along sitame, Assamese alammet sitame ko-an ilitum aphan nangpangthurpon, kejapon lapen alangli ko-an ilitum aphan nongnam nangkevanpi. Lasi ilitum neli ning aronglo, neli sarlo, dak alangli along nangvang pen nangcheng nanghumri-iklo. Lasi alangli pen chethan chimung-ikji pusi neli vang-iklo. Angton alam, alangli sar pini ilitum arju-ik nang, sar bihek pen, amahang kethek pen, non pu-an dak Diphu non kedo-an, lahai angton alamo lapen alangli kopi kopi akitap si ketok ma, lapen kopi kopi award si kelong ma, kopi kopi anong-e si kelong ma, lahai angton ilitum alangli pen chini-ik nang, lapen alang ilitum chinine ahormu sitame alangliphan karjuji ba ilitum arjulong-ikpo pusi neli ning thelo. Lasi kardom sar, kardom. Lasi ning aronglo, nangli apor nangchipi apot kechengsi abangke. Lasi nangli pen kechengsi karju kangtung abang nangli bihek pen nangli konatsi nangli mahang thek ma, lapen konatsi kacharli ma, lahai masapo nangthan-ikji ma, lapen nangli hem sarpi sarbura pen chenglok don rap koson ma bihek ahut. Laso alam. Lana history ke, apa lo pulo ke? Masapso thihek pen. An ningkan keding alam ke. An 1937 alam. 1937. Second World War ta ave. Avelang. So, pen alam ke. Aja seta lapu helo. Mane details ke neli ke an than thekthe bar apor ta ave, la-an ningkan kopine ke, seta nanglitum neli hem vanglo, lapen la Lammet Arunjang, Sahitya Bhavan, Karbi la library, nangso hem along nanglitum nanghumrilo, neli ning arong-olo, ako labangso hem ta non aja seta, aja le kene seta Doctor Tuliram Ronghang CEM akehai alangli kene pensi labangso library ta nangkimpilo. Ako neli ning ta aning aronglo council aphan ta, je ontoto neli kai kelong ahormu ba dak bang man khonman pen nangkepi ahormu an neli mo ove kimi atum aphan isi kene pi tekang longlo, bi tekang vet longlo. Atheke labang neli aja seta Karbi Anglong Autonomous Council aphan neli choro nangkoklo. Te sonam lapu helo nangli nangkarju ke konatsi mahang kethek ma, pe ma, emang ke, atheke ilitum Karbi atum ke kene ave, lason kopine kusti ketok ba kopine lahai ave pute. Lasi nelipo nelipai ba neli phesar atum nangkethan ateng ke neli jonmo ke non Karbi Anglong, thik ha Phatradisa akung kedo, Chongchinang Anglong adung isi langroi so do, langroi pupe le, mane lason langli vai nin do, Langbung Dingpi pu. Hadak si neli mahang kethek pu. Mahang thekdet aphi ke neli atheke pu neli pu ke British ahut sakori klem forest mane chaprasi akam. Oh, acha, acha. Amatsi kaki si nelitum vangjuilo. Neli bihek pen puthek. Bihek pen si. Bihek pen si kaki vangjuilo. Acha, acha. Amatsi forest. Amatsi neli pu amen ke Rupsing Terang pulo, seta rong ke Benhum pu. Acha, acha. Benhum Terang, Rupsing Terang la British sorkar atum ba amen, anem ke, amen ke tekanglo. Chaprasi. Lapen ke neli pai ke dak Longnit akung, neli phu Sam Ronghang asopi. Oh. Dak Longnit, Langparpan akung. Baik Ronghangpi pu. Amatsi neli pei ta hadak dungjang koklo. Amatsi hadak kake Forest Bangla alongsi, hadak sorkari ahem do, line ghor pu. Hadaksi, neli hadaksi kethe kedinglo, hadaksi, anke pu ke kake ke sob kadokave Tiwa Langlu arong si. Kosari arong ta do, Bongali arong ta do, Ohomia ta do, Desuali ke aphi si kevang. Seta Punjabi ahem ta do dukan, lason mix population hadaksi neli. Lasi neli mang kethe ke dak, non Langbung Dingpi lo. Sene, aphi abang ke nangtum kaki nami jelo. Kaki alongsi nangli kepori ke bang cheng-iklo. Kethe keding hadak lo kaki lo, kaki ake atheke forest office along ke tebok terai Karbi arong ave. Heloving vang, Enghe arong puta heloving, habit halangsot ke, ako Rongpi arong ta do heloving, lapen ke Kramsa arong ta heloving, tebok het ke kaki jan pu langroi do, langso hu pare ke Langlu arong lo, pu ke Forest Bangla lo. British ahut a Forest Bangla IB. So, IB kehon nanglo neli pu ke. Lasi hadaksi dokoklo, amatsi hadaksi kethe kedinglo, amatsi Langlu arong pen ke ne lasi jasemet ke hadaksi kethe keding lapulo. Amatsi Langlu arong, Langlu atum pensi nelitum ke, neli hem edon vet ak mati di, amatsi latum la Langlu arong Tiwa atumsi nelitum aphan ke, mane, sob ta kejui noi, ajat noi si noi la Langlu osomar pensi. Langlu atum pensi, thorapet. Thorapet lo pulo. Thorapet lo. Thorapet lo. Kepo jirpi ta latum. Kepo ajat lo. Hadak amatsi kepori na school. Amatsi hadak ke nelo. Aphi ke lo kepori ke, ke nelo kaki primary LP school. Hadak isi do Lalung Primary LP School. Acha, acha. Hadaksi kepori. Ke Molaram Bora pu inut do. Pu kene nathu, Nagaon nathu amonit. Alangli alongsi neli poridun cheng. Amatsi labangso aphi ke dak koman, koman porilo kaki si. Amatsi ako neli pu ke nelo Lanka transfer vangjuilo. Lanka forest. Amatsi neliphan vandetlo dak Lanka. Amatsi Lanka along ke ako dak do amat ke daksi admission ke nelo Lanka, ke nelo local board LP school. Hadaksi keporhilo ke neli sir headmaster ke Hotmol Borua pu. Pu Jajori master. Hotmol Borua, sanang honpi. Amatsi hadaksi porhilo, ako kechenglo hadak. Amat ako neli pu ke ako transfer ako kaki vangthuji. Anke neli nilve hadak ke. Amatsi neliphan ke bihek penta, ha, khoman prothomman penta hala LP school along porhi Kandra asor penang osomar do. Ramsing Bey ta ho, latum pen hadaksi Ramsing Bey si neliphan ke, neli pu abang ke, nangso so nangtekang bupo dak nangtum along padodun nang. Amatsi Ramsing Bey along tekang bup, neli pu ke ako damthuji. Amatsi bihek penta neli ke la Kandra osomar atum pensi neli ke kene amat hadaksi kethedunlo dak. Porhi ta porhilo, kethe ta kethedunlo, han dan jutundunlo, ajarlo, kethe hem akaman ke hadaksi neli ko, neli pu neli pai ke achar dokok ke. Lanka pen kaki labangso ke 10 mile. Mane kilometer 15 susepo. 15 kilometer susepo. Ke labangso ke Bhalukmari pen ha kaki an ke lake deep forest angselo. Forest. Thogvam, Teke, Ingnar, Bongkrui, apirthe lo. Laso ke independent long-ik-elang. Ha? India ta. India ta independent long-ik-elang mati. Independent longlelang. Independent long. 47 aphrang alam lo hai. Amatsi Lanka si lo porhilo, LP school. Oh. Amatsi hadak porhisi hadak pensi LP pass lo. Asap kenil boha alongsi hadak class 7 kenilo. Arpong ta ave, tang ta ave. Amatsi ako class 7 ke ME pass detlo. Amat scholarship abang ta nani government school dun ason scholarship longpo, sob longpo government. Amat neli abang ke nangnelo, scholarship nang dak porhipo. Amatsi dak Lanka amatsi ako class 7 pen porhi, ako matric pidunlo, laso ta high school ingpulo. High school along ta ko-an ne kethoral he, netum si kangpu chenglo mati, first batch. Hem ave di ta ave, mane kedo kethak kesung kepuri master ave, thang ave. Kalang. Lasi ako ha Jajuri pen inut Khogen Sharma, Khogen Sharma aphan headmaster. Pondit amonit. Lasi headmaster manlo high school. Amat matric hadak kenilo. Amat matric kipi ta anke ha Nagaon dam nangkok. Oh, matric abang ako Nagaon. Ha Nagaon Dawson High School alongsi nelitum pidun. Oh, matric. Dawson High School. Matric kipi dam. First batch lo matric kipi Lanka pen. Amatsi nelitum lapu lapen bangkethom matric pass chitlo. Oh. Amat Lanka High School, private high school, seta nelitum lo la. Record. Establish mane record lo aro high school ta mane establish long. Establish longloklo. Lapen thu, Amatsi Lanka, amatsi sob lo, LP school ta lo, ME school ta lo, high school ta lo, sob Lanka. Aphi akangtui angdeng pori abang ke? Akangtui ini ke apar ke ha Nagaon lo. Nagaon. Ke Nagaon College damjuilo. Lata, ini het khoros bela ave ke neli chaprasi amonit ke mati. Just seta poisa ave, lapu neli ke keporhi alam ke, neli just seta porhiji pu neli ning ke lake do. Porhi vekji. Amatsi langso ahut ke Nagaon kok keporhi dam ta kam kethe. Oh. Chini nangji, Nagaon damde pinlang. Konat lone, kopi lone, koson ta admission enpo ne. Non ason ta parent service sarbura dun toi je kam ave. Thekthe ke. Amatsi emethang lo. Arju, arju, kopine po, kopine po, amuk po, kopine po, lasonsi kene bomlo. Ada si Nagaon College admission enlo. Principal ke Jogeshwar Sharma. Lapen ke kene Goswami, Vice President Mohim Bora atum do, sir atum do. Hadak si admission do, Nagaon. Higher secondary. Higher secondary, halaso, hana ke kene IA. IA. Oh. Intermediate of Arts. Oh. IA, ISC, ICOM. Oh, halangso Intermediate of Arts, Intermediate of Arts, Intermediate of Science, Intermediate of Commerce. Neli IA lo porhidun. Ningkan hini, ningkan hini. First year, second year ke final pipo. Degree abang ke? Final pidet ako Nagaon amatsi ako degree ta ako BA. Na ningkan hini lata. First year BA, oh, first year, second year BA. Ningkan hini angbong final pi nangpo. Anke neli abang ke, aphi ke principal sir Jogeshwar Sharma ta kroikedet honours ingpu nangji. Amat neliphan si Assamese honours ke nanglo kangpu nangpo, nanglo first batch, first boy lo, Nagaon College. Nagaon College honours kechengsi ke neli student. Kolosan long kene la. Independent long ya, kene lo, independent ma long ya? Kene lo, 1960 nompo. I pass det. Lasi honours longlo, amat nelitum chepaduk hajar seta college aman ta nelitum khangthiplo, honours longchitlo. Assamese honours bangphli apot nelitum banghini pass detlo. Oh. Amat honours longloklo, graduate, amatsi Nagaon College ta isi dolo je first honours batch. Nongnam bide. Nongnam. Laso aphi si neli ako Neli ke pabeng hoi ti apot asap porhipo, kopine gorom bondo pulote high school vangpo Lanka, sir pulo nangthan noi. Mo ha college kedam ahut nang khoros bilo longpo. Dak lason choklem bomsi, ako porhi bom. Amatsi dak tang ke BA pass det ako Lanka High School aso klemlo. Poisa aso kenelo. Langso pen amat ako lapu kalilo ne MA porhi vek nangji pu. Ako Guwahati University damji. Guwahati University. Guwahati University hale. Moistor Neog do, Saitan Sharma sir do, Golok Goswami sir do, Upen Goswami sir lahai scholar, bhari bhari scholar atum. Ante nangli la ketok kelang ahin, mentu pensi pangcheng-iklo, so bihek pen ma? Bihek mane Lanka High School, keno ME School pen, no? ME School, High School pen. Ketok cheng nangli? Ketok cheng ke Guri Purwa. Tomo. Tomo. Kaki Hidi Langroi. Chehe kene apa atomo si. Laso apot ke nang publish pakal. Publish mane langso abang ke hadak kene do mane wall magazine do ke mati. Wall magazine lo toklo ba ke pen lapu handwriting, la iri pen ketok si sopa kene ave ke mati. Langso magazine kene lo. De laso aphi nangli MA pass det pen ako konat tong school. Oh, langso MA pass, MA pass, MA pass det aphi ke kene lo neli dak kene vanglo. Diphu Girls High School, langso private lang, Girls High School. Hala ke hala non Langtuk Terang atum, lang Mojadar atum, hopu nathu Khorsing Terang Mojadar pu nathu hem sudo. Acha. Hala non member hostel hopu, mana to phelang hem do. Acha. Hadak si chitso ap kene do school do. Girls High School. Hadak si pangcheng. Hadak pangcheng. Hadak thandun bom. Alamso ako amat langso ke government college ke lang Diphu College ke lake ajo college. Night college la. Night college. Diphu Government College. Amatsi analo athak ponpo ako latum mathalo. Ne MA pass kene pidun-etlo pass pelang. Te dak Assamese department kene solai nangji. Te langso hala Prafulla Mahanta pen. Ke Nogen, Doctor Nogen Saikia ta dak vanglo. Amat lang damjilo. Amatsi vacant dokoklo. Apot Rongbong Terang ইয়াত দিলে ভাল নেকি? Temporary, kintu amatsi dak nangpikoklo. Lasi analo ke Girls High School thanpo. Ako ajo lote ako dak college nangthanpo. Assamese. Amatsi halangso ke kenelo, amatsi MA pass det aphi ke Delhi Girls High School pen resign chitpidetlo, dak permanent ako college along vangthuji. Laso abang ke college ma kiba government pon-ik kelang pon? Ponpelang, night college. Night college along. Langso aphi si 1967 an kan. Award. Kelongcheng Award lake. Oh, lahelo di. Lahelo. Bishnu, la, so, Bishnu Rabha. Oh, Sahitya Sabha pensi nangpi-ik la. Kelongcheng kene Rongmili ahi pen. Oh, Rongmili ahi. Kono so aningkan ne 1982 lom. 82. Okay. Labang ke Assam Valley. Assam Valley, Assam Valley Award kelong. Lake Best Karbi Po pulo. Best Karbi Po. Ini dolo, lahai kopine dopik. Ini chingdelo nang. Okay. Jasemet pet ke Kebal ha penang an nangli longlo. Padma Shri juntu hadak laso apot kelongji apot ke. Padma Shri ke hadak si do. Apotsi dokok lote. Oh, oh, oh. Padma Shri. Anong e pulote hadak. Neli sopo hala SP Longnit Terang si labangso kene, Father and Son pu. Laso. So, kene nangji pusi. A bonding. Ani, oh, si. Anisi nangpi-iklo ha. Himanta Biswa Sarma ta. Dak nanglanglo. Laso R Venkataraman. Oh. Also. 1989 89. Aningkan. Lake. Oke, lapu. Award kedeng ahutlo. Ta. Ini ada. Lammet amei apot dolo. North East kadokave gute Nepal, West Bengal, Orissa, Tripura, lapen ke Arunachal, Nagaland. North East ke dam-ik et la nangli. Anke North East alammet lahai to, tumen ke nangliphan nangcho-et la. Puan lo. Labang ke kiba lo ke dei, Hemen Borgohain. Hemen Borgohain pen. Ni nangli lo. Anke lapu abang ke? Doctor Nogen Saikia pen neli lo. Oh. Sa lapu. Lahai ta sob abang nangkarcho asel lo. Kita adim adim ada lo ke. Ada pangsom hupu da. Sob kehingno ta dopiklo. Tovar dolo. Lahai sob dopiklo. Ada abang Marwari atum si nangkipilo. Oh. Ini. Tezpur Marwari atum. Oh. Barpeta. To lahai lo. Lahai ke khorai kopine lo abang. Gute Assam asor abang aning kehang hai to ho. La, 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 la. Ang pilo dan di pilo lo. Kitab ta penang an pangrumlo nangli. Lahai ke kene lo kitab lo. Kitab ne lahai ke kene lo. Tribal kene lo la Karbi section lo. Oh, la-an abang ke dei. Karbi kene lo. Oh. Karbi lo, Bodo lo, Dimasa lo, Tiwa lo. Akhai tin nangpona do-et la. Akhai tin sab do. Tiwa lo. Ato la abang ke short story, Assamese short story kitab abang si lo dati. Oh. Ai, do la. Lahai abang ke children literature lo. Ako lapu abang ke lake. Religion. Oh. Religious kitab abang si lo. Oh. Ako la abang ke novel abang si lo. Sob novel series. Oh. Hala Hindi pura, Hindi kitab do-iklo. Hindi ta, Hindi ke Hindi. Hindi kitab dolo. Lapen dolo hai ke magazine, Prakash magazine binding sob bi-iklo. Oh, acha, acha, acha. Ako lahai ke sob kene lo ke travel. Oh, travelogue lo hai. Travelogue lo. Oh. Lapen ardak ke lake sob mane kene lo, poem, poetry. Oh. Poetry section lo sob. Lahai lo ke. Ketokcheng kitab abang ke print do-ik ma nangli? Oh. Rongmiri. Rongmiri Rahihi. Laso kitab pensi sir. Oh. Kiba Padma Shri kelong-iklo. Lahelo jo. Oke, la, pakuan lo nangli, non an ketoktang, penang an. Hisap se pak, 25. La-an dolo. Ketok dei. Non ta pini tok-ikbom ma nangli? Aru tok-ikbom mane, lahai kopine tokbom lo, lahai ke sob dolo, lahai sob kini, non akini lahai kopine ke probondho ko sob, ko-an one probondho kitab sob daksi dolo. Oh. Lahai kopine sob, sob la neli kitab sob lahai ke. Oh. Lahai abang ke. Lahai ke Karbi alam pen do, Ahur, Kachingbo. Kachingbo Abu. Oh. Karbi e. Lam pen translate lo. Kopilo dak ketok, ke Jak Hero Pokhi. Oh, laso pusi, laso Karbi kene pensi Joysing Tokbi. Tokbi si ke translate lo. Ako lake non recent lo la Ingpu Telang, Ingpu Po. Lake English pen kene lo. Tomoso Acha, acha. Kache Teronpi si kangpui non Sunday arni. Oh. Pa 25 bak akitap ke nangli do-iklo. Non keklembom ke non at present. Non ke kopine tokbompo, kopine lahai dolo seta novel ta je pu kene dolo. Oh. Ning do. Choro lo, sir. Anpar ke lahai sop do. Paklang thek lo sop. Oh, non nelitum Karbi Anglong Live pen karjap abang ke lake dak ke Ram Terang arong pulo. Ladak si ilitum Karbi Anglong mate Karbi akhei pen Padma Shri labangso nong-e chepalongdun cheng abangphu Sir Rongbong Terang, alangli akai alamu mate alangli bihek pen dak si nangthe nangdinglo, dak pensi alangli labangso Ram Terang arong pensi alangli dak pensi chelong pini ta kivi. Lapen ladak si alangli penang a-osongko abang ke dak pensi atomo chengponlo. Lapen ke ladak pensi alangli kaki Longka along ansi alangli dak LP school lapen schooling lapen la college sitame dunlo. Lasi lahelo arong abang ke, laso arong abang ke halaso ahut kevangcheng alanglitum ke Langbung Dingpi Singhason kedam anatsi alangli amahang hadak si amahang thek pusi dak arong arat atum nangthandunlo. Lapen hadak amahang thekdet aphi si dak vang-iklo. Dak vangsi anke dak abang ke lahelo abhiti lo. Labangso non abang ke ahem abang ke avelo. Sitame lahelo abhiti abang ke. Lake Sir Rongbong Terang alanglitum lahai kecho-e tekang, kechosom tekang, asigun arong lo, atharve arong lo. Lasonsi thengpi thengphang abang ke dolang. Sitame non abang ke ahem arit abang ke asinsap abang ke dak ke avelo. Avelo. Lasi hala akorte murti asomar atum, alanglitum asu atum si non abang ke laso bhiti ke lapusi lanadunbomlo lapen adon arap atum abang ke dak akorte atum abang ke dak si non mat ke dolang lapen alanglitum sitame soksang ningkan esek asoksang sitame alanglitum pangrumponpo. Lasonsi Sir Rongbong Terang atum aphan alanglitum si soksang ningkan esek kechoji asok asang alanglitum pangrum pidunpo. Lasonsi ladak pensi alanglitum cheponlo. Lahelo arong abang ke, aphrang abang ke pokali kali ave, sitame non abang ke pokali pu sitame piponlo. Lapen ke lahelo arong abang ke. Non nelitum Karbi Anglong Live pen kevang abang ke la neli cameraman paklangpon ingtung la, laso hidi ajai pu abang ik labangso inglong ariri, laso inglong amen koson amen de? Lake hala inglong amen. Hala inglong amen, hala ke Arlong Phurui pu det. Arlong Phurui lo. Laso Arlong Phurui ari si labangso Langbung Dingpi. Langbung Dingpi. Labangso Langbung Dingpi aroi dolo, laso Langbung Dingpi adung masi labangso hidi ajai dolo. Non abang hidi ajai lo. Sitame aphrang ke ingnam saide lo, labangso ingnam alongsi, labangso inglong ari, Arlong Herai labangso inglong ari si Sir Rongbong Terang alanglitum abhiti dak alongsi dolo. Labangso abhiti alongsi alangli dak si alanglitum don pho ne don throk ne don pho ne do inglong pen nangvangsi dak si kesar sar aphusar atum dak inglong pen vangsi dak si alanglitum hem rit chobochelo, rong dak si sar chebatlo di. Dak lo. Lade lapensi ladak bangso ya non abang hidi ajai lo, labangso adim alongsi Sir Rongbong Terang pirthe hache cheng adim lo. Lapen ladak alam nangthan un tha. Dak. Oh, dak mentu si anke Rongbong sar nangliphan nangpaklanglo dak. Neliphan ladak nangpaklang ke non he thakthak lang na, 1920 ahut si. Oh, ladak si alang laso kesar dak chevanglang ma sar? Chevanglang sar pen sar si nangdun-iklo neli. Nangdunlo. Nangdunlo. Alangli ta, alangli nangthan. Alangli ta nangpaklanglo. Nangpaklang. Lahelo ko, lahelo dak si ne nemhang theklo. Dak si ne aphrang ke bathali amu ke pine lahai. Chelong avur ahut la elong vet si jon pharo isi ta so si pe. Hula song den lo so. Chelong si vivi le. Chelong si vi. Ante dak nangpaklang pen kopilo alangli aning chirui pine tang Aning chirui mane alang la non son nangtum ason lo ketok abang la. Hala aning dak school nangkhuli cheng, laso asopo aphan Biswa Hazarika pu, la aphansi chevan kopi pitong patok pone. Nangtok pon. Dak pensi tok pon. Dak pensi tok pon. Ante laso school alam aputhak ta ilitum ako hadak ta daming non, hadak ta chethan nang, labangso school. Te nelitum labangso dak alang Longnit labangso LP school alangli kevan cheng LP school labangso amohor tame ilitum endam nang. Non nelitum karjap abang ke lake Ram Terang arong labangso arong along kedo cheng, mane labangso dak ahavar pen nijang nihang nijang laso ahavar pen ke aphrang dak ta ingnampi saidelo. Hala Langbungdingpi pen vangdet pen Ram Terang arong alongsi Sir Rongbong Terang Professor Padma Shri Award alangli ladaksi labangso arong alongsi alangli daksi nangthe nangdinglo. Ladak penang aningkan dodetsi alangli dak kaki kedamlo. Lasi alangli dak kedobom ahut labangso school, Ram Terang arong, labangso LP school aphrang Ram Terang arong, Ram Longnit Terang pulo. Oh, Longnit Terang pulo. Labangso Longnit Terang LP school abang dak kevan chenglo, alangli Sir Rongbong Terang lapen alanglitumsi chepaduksi labangso LP school dak nang establish lo, lasi labangso school aputhak arjupon nang. Te labangso school mentu ningkansi kevanlo? Laso school kevan ke nelitum 1969. 69 aningkan. Te hala ahut ke school uniform pine ta dolang ma? Ave, uniform pu ke avelo, nelitum ta than ape ilok si nang, pen desk bench ta avelo nelitum la. Bosta ater noi aja noi labangsi nelitum laso chilim nangchot krai. Aphrang labangso school kedo ahut ke, labangso school nangbicheng ahut abang ke, osomar atum abang ke uniform pu ta avelo ahut ke. Hala than ape do, la than ape laso ape si rotchenpo lasi cheperpo, la gamusa ason lapu cheperpo lasi abang. Bosta thoi thoi lapu chevanpo. Anke kitap abang ke lai pakni bak. Lason. Ahut ke kopi akitap lo? Nelitum kacharli ahut ke la class 2 pu ason lo tema, ahut ke Lorapat pu. Lorapat? Lorapat. Oh, ahut ke Karbi a-subject avelang? Avelang. Aphi abang nelitum la class 4 an mati. Dak kedo LP school la. Class 4 an ke la dolong ke Tam Hidi pu akitap laso. Oh, la neli Karbi Anglong Live kelang rat atum pachini. Aphrang kopi apat pu ha? Lorapat pu. Lorapat pusi la Assamese medium atum aphan ke la Assam government asor school kesenglo pote la Lorapat labangso aluthui mate labangso kitap si school hem piponlo. Laso aphisi Tam Hidi pu Karbi. Penang aningkan aphisi Tam Hidi pu labangso Karbi a-medium aphan mate Karbi aso medium pu avelo same Karbi a-subject la. A-subject lo di? A-subject. Oh. Tong ke nangthan un thu tha. Yep. Laso school aso ke enrollment ko-an lo? Enrollment laso ke do-o, laso ke. Do ma? 35 an do. Oh. Labangso school lasi la. Non abang ke akimi a-building sanction lo, aphrang abang ke laso school abang ke aphi pu ta, aphi chet. La non abang ke a-building a-grant thulo, wall abang ke avelang. Sitame, phelang ahem patap hop. Phelang ahem si aphrang patap hop pu. To tangte la labangso school nelitum un-an ke nangpaklang aphan bor-ilo, lapen non abang ke kaki sitame nelitum puthot nangpaklang pon-ikpo. pen ke ilitum sir office room alongsi ilitum chikut iklo, lapen det ke library, lapen sir nong-e kelong kopi kopi ma, kevor abang karcho, kopi kopi ma lahai ilitum thekpon long iklo. Non abang ke sir aphan karju kangtung abang ke lahelo, nangli ketok kelang pen abahire kopi kopi tong ning kehang ne, non retirement ta penang aningkan dolo, laso aphi nangli kosonsi nangli kedo kethak alam. Lahai ke, kendelo pon retire det aphi, retirement det aphi ke 2002 aningkan pen lo ma, non 2023 lo ke, ningkan 20 sose lo ke. Retire det. Te sakori avedet sita neli ke lo ketok aphansi besi apot jo. Lasi lahai novel kopine toklo, short story toklo, pine toklo, ba mami belek belek asong atum vanglo, magazine kopine article nangji kopine lahai toklo, amatsi neli ke busy lahai. Lahai line amatsi busy detlo apor ta long jo. Ining ke-ang ke biri bithung kopine ta klem-i pusita. Non ke jakong rang ta ulang ke sar botol lo mati. Lasi osomar atum ta sob bahira si dohet, neli khali hem kehon ason lo, hem honpilo, lapen ke ahut ta ke neli ketok kelang kopine selat hui pulote, nane kopine han erong erang kopine lahai biri bithung kopine bap kopine chorpir pura lan cholo. Belek kam ke neli ke thekthe lo ke. Amatsi ining ta hang sita non ke un-elo. Wajal. Arta alam do apot sita la ketok kelang bote bang arnam tong nangkepilo non neli ke tok thekthe, kene pulote neli ke do thekthe. Non anta neli ke, neli mek ta kom heklo. Neli nu ta sita neli ketok kelang kopine ma ke non ta neli ning kehang. Aro lasi tokbomlo non ta. Lan cholo neli ke. Belek akam ke avelo, kopine business ta ho, kopine ta ho. Ai bang. Ba retired aphi ta mami ke politics pathu abang ta do. Neli ke lahai politics ta ning hangdetlo. Lahai abang ke, bang klem atum politics klem, bang klemlo, rat chari atum charibompo. Kali neli abang ke, lahai abang ke ning hangdetlo. Lasi, lahai sonvet akam si, lasi Karbi ove kimi atum mo mat pacharli nang ajat nang pusi library ta kimpilo, kinilo, mang jongjung mang council asor si nangkipilo. Amatsi neli kedo-an kitap anta ko-an lo ma ha bihek pen kepangrum. Ekkebare ha class 6 ahut keporhi akitap anta neli dak pangrumpiveklo. Halabangso neli kitap ke ning hangpik apot, halabangso ta poisa le ave seta neli Dhaka pen ta neli parcel korilo. Kitap, acha. Pen Shillong bookstall pen ta, Shillong bookstall pen ta Hem Borua kitap Sagor Dikhisa pu neli. Non ta do neli long. Lahai bostu ha bihek pen ta neli kitap kepangrum abang ning hangpik. Kitap kepangrum lapen ketok kelang. Ketok kelang. Ketok abang ke. Labang bihek pen ta ning hang. Chinidetlo lake kopilo ne. Te arnam tong pilo ne, ma neli ne chinine seta. Nangli ning ta hang nangji. Neli ning le kehang kali, mane muthote kopine lahai, lasi lahai novel kopine toklo, tomo ta toklo. Lapen ke Karbi akhei jutang jubat alam kopine toklo. Chini kachini athe neli ke. Seta kachini an tok. Documentation keklem lahelo mati akethe. Chinidetlo kopilo, kopilo klem ne seta. Non nanglitum ason vang pen neliphan la-an kene karchulo ajalo. Nangne ke lahai ke. Devel. Mo aphi aphan, mo aphi a-generation aphan kenangsot. Thangta pi thekthelo generation aphan ta neli ke. Mane ta master monit pon, lo thanlo ajalo retire lo, kitap toklo, choklo. Lasi nangli Karbi Lammet Amei along nangcherap do, Ahom Sahitya Sabha along nangcherap do, lason Lammet Amei along mentu. Kali Lammet Amei abang ke, labangso ahut ke neli Longkam Teron pensi kechengsi, daksi kechenglo. Oh, founder atum lo. Founder atum lo, netum bang krehini lason member do, Laso Mohon Teron do, lapen ke Roland Ingti do, lapen ke hala Bronson Ingti atum do, do. Neli ning ave nung ke sop chinilo. Labang kreni pusi netum kenelo, Longkam aphan ke mephu kenelo. CM Bangla, laso CM ke Dhoniram Rongpi. Hadaksi kenelo, Joysing Doloi ta do. Laso Joysing Doloi ta penang nangrapdunlo. Sotro Sing Teron ta do. Netum pen kadokave chingvai pensi netum dak member hostel alongsi kenesi, pisa ako CM Bangla alongsi ako labangso me kesenglo, bang kreni, lammet ame. Seta nung ke avedetlo, Longkam Teron ta chevoi-etlo. Last inut dolang lata Roland Ingti chevoi-etlo. Oh, Dengaon. Dengaon. Anke non founder secretary hisap na, non sera neli inutlo, jongjong inutlo, avedetlo. Halaso keseng ahut a committee pen ke nangli inutlo non? Inutlo. Oh. Amatsi ahut adak ke mathapo, pi potong ne panang bikong ne. Itum kopailo. Amatsi labangso kopine kethan thegi seta, aja seta, me Karbi Lammet Amei kedocheng Diphu Club along, lahai alam kethan thegi thekthe seta neli anchot anpar ke. La, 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 la. Lasi labangso ahutsi bo keseng ahutsi, labangso si Dhoniram Rongpi aphan mephu kebatlo. Ako labangso aningkan kechengsi aningkansi nelitum ke Samson Sing Ingti aphan, atau sa Basapi Ingti Katharpi aphan, lapen Bonglong Terang aphan nelitum Lammet Amei ahin pen nelitum karcholo. Oh, kechengsi aningkan. Kechengsi aningkansi karcholo. Halaso ahut ser, nang, ser oh. Anong namsi kepilo. Oh. Acha, acha. Halaso. Kechengsi ahut. Kechengsi ahut. Club along. Man pengpi ke. Man peng, je Karbi alam ketok kelang atum aphan man pineng pusi netum chingvaisi, lasi Samson Sing Ingti aphan, pen ha Tekang along Basapi Ingti Katharpi aphan, lapen Bonglong Terang aphan, la bang kethom aphan nelitum ser aman kepi tekang. Oh. Si. Aphi nang dolo he. Oh. Seta kecheng, kecheng ahut komatsi Karbi alam ketok atum aphan kopine man pen kepicheng ma pulote Karbi Lammet pu halai do. Kechengsi, kechengsi. Amei ahut la. Laso aphi nangli ningkan ko-an tong do-ik ne la, Lammet Amei along kecherap? Do-ik lo non ta lapu lo, lifetime, lifetime dobom. Life member non ta. Ante Haito Haba along. Haito Haba along ta lapu lapen arpu kenelo, 19 ko-an ma jo, mane Homen Borgohain president keman ahut, laso neli ke vice president. Laso neliphan pondetlo Homen Borgohain. Amatsi la aphi ke avedet non ako 2008-9 ningkan pen ke ako Assam Sahitya president neliphan nangpidetlo. Oh. Batahini lang yang kenal ya. Batahini. Ini anda cherap ke cherap. Aja ta, kenelo pi thekthelo seta kecherapdunlo. Cherap. Cherapdun nangkoklo. Banglat si nangkirilo apot. Oh, kalang lo. Thekthedet seta dun. Anke nangli award kelong ke non latest abang ke kiba la, ki Cotton College pen as- Cotton College University, Cotton University pensi, University. University pensi, D.Litt, Doctor of Literature pu aman nangkepilo. La-an aman kethe nangne ke, thekthedet ke. Doctor of Literature ke dhemali kali ke lagi. Kalilo. Bang, krunget si nangkepi. Acha nangli hala Padma Shri kelong ahut bang nangli ketok ahut la, Rongmiri Rahi ketok ahut. Nangli lason an mathai ki ma laso apot la-an. He? Kiba apot la Rongmiri Rahi nangli ketok-ik. Laso ketok ahut nangli mathai-ik ma je. Laso a novel abang la-an angsong damji, laso novel pen. Neli lahai mathathe. Neli ke labangso novel ta neli keso thektik ke. Oh. Neli thurun e bisna along ilunsi college ta dun-un-elo, lockdown-elo, bisna alongsi tidoplo, ha dak kali lata. Ha government quarter along, 10 number quarter alongsi neli hadak kedo. Hadak kedo si neli sodetlo. Amatsi neli koson ma pu amatsi chiklo jon throk na susi kepangji. Amatsi hadaksi nelangso aphrang documentary film teyarlo. Sibo Prasad Thakur pen Golaghat. Karbi Anglong cinema documentary film klelo. Lahai tulidet gotei Karbi Anglong ghurilo. Langso ju-et aphi sob cinema kori ha Kolkata damsi, Kolkata si print damlo nelitum. Acha. Ako hadak ta voice mane kipidun ta nelilo. Hadak state studio along Kolkata. Amatsi langso pen aphi neli sodetlo. Amat sodet aphi anke neli ke halahai gotei Karbi Anglong kejui lahai ining sob do-etlo. Langso apor neli isi novel tovi pu amat la ilot lotsi un-e ta pu tobong, tobong, tobong si la Rongmini Hei ketok. Oh. Sejeng la keso sek lo hela ke? Keso sek keso lo, patangdetlo. Amat Publication Board atum Sonobha Saikia, mane, paper along pilo, kene novel kopine mame ketok abang dote nang, kene nangpidun pu, amatsi la advertise longlo, amatsi loplo. Oh. Amatsi Publication Board pen ako Sonobha Saikia ako chithi nanglolo. Nelitum aphan nangpidet noi. Neli Prakash along chapter by chapter nelitum print po. Acha, acha. Amatsi langso kene amatsi Prakash along publish bomlo, hur chodunlo, puri me-o pu, neli chinine. Oh. Me-olo ne henon. Neli Sojeng aphat aphi ke kitab print detlo. Nangcholo neli ke kopine, la-an kini nangji ma pu ta chinine neli. Sampai la nangli ke keso sek ketok kitab abang si nangliphan, ilitum aphan kadokave aphan ta lonong nam nangmanpilo nang, Padma Shri, sampai nangliphan nangpilo. Lapen nangli pede lason ning dokok pine ghotona college along sitame ba ingnek keme ba mane literature la ketok ahut ba pine lason sakori along sitame lason pine lason do ingki ma, do ma? Lahai ke do pu mane neli than thikthelo lahai abang ke. Lahai ke anuttin ajibon along ke dopo ghotona lahai ke than thikthelo. Seta bostu abang ke. Seta neli ketokcheng atomo alam asapo thanto mane tomo hala Silveta Langsun alongsi ketok, Pretatma pu, atomo ketokcheng. Ada Langsun along kedam? Ketok, Langso ketoksi, Langso si first publish lo ke, magazine along. Birendra Kumar Bhattacharya Langso ke, Khadiniya Nobojug pu. Langso along toklo amat neli ke ene si lo chot. Chokne chokchene no, mane short story chokne chokchene lo. Amat Birendra Bhattacharya Langso Khadiniya Nobojug along print det. Amatsi Langso copy longlok. Amat ining arong ong ma Langso copy cycle aphi carrier along bikok. Amat Lanka pen hak kaki neli pai aphan paklangji pulo. Oh, acha, acha. Amat cycle vekponlo, vekponlo. Hem kele langlo, carrier back side along magazine avedet. Oh. Nane klopilo. Oh. Amatsi ening oi ong amat ba. Ne tomo la-an ketok Langso atomo. Kadom ken Longki atomo. Ne pai aphan paklang pu paklang longledet. Oh. Ning ke-oi. Oh. Ako ne mathalo mesenlo. Atheke neli tomo tok sita pilo neli pai ke lo pohi thekthe ke. O ako ho the paklang te pilo thekpo, ajat ta thekthelo. Amatsi bang arnam si bang, Langso abang ke. Oh. Nangpipe pa le kan. Choro parlo, sir. Ilitum aphan nangli apor nangchipidun apot, one nangli kam dokok pen sitame la ilitum along chiki chethan non apot. Non abang ke nangli upcoming writers akimi tokbang atum aphan non penang an dolo, lasi alanglitum aphan ba la-an sose ketok kelang nathu kopi aphansi ilitum aphan kenangsot ma, lapen la akimi ketok kelang atum aphan nangli pisi bidi sore pi-ikji ma? Laso alam ke neli bidi sore ta thangta pithekthelo, athe ke non ketok kelang ta Karbi akhei atum do-olo, tokbomlo, ako neli along ke kaita akimi akimi kitap bang thrombolo, mathalo je Karbi atum non chingthurlo. Karbi non ove keme atum kepori nathu, ketok kelang nathu, ajat sita mane ingcho pangcho ponbomlo, lake angthek mesen angtheklo. Lasi neli non ove ke non choro ponlo. Choro-olo nanglitum labangso bostu abang lason neli ke thangta bidi sore ta pithekthe. Athe ke ketok kelang abostu ke emethang abostu. Alangtum kematha pen khei aphan, jati aphan, language aphan, development aphan alangtum matha pon tok ponbomlote chok mesenpo. Aru labangso abang ke neli non kethan ke labangso, halabangso ahut nelitum ke ne ahut ke la-an chirung ta chirung ponpelang. Ta labangso ahut bang sita Bonglong Terang ason, alangtum ha 1937 pen hai ba Adam Asar ketok, alangtum aning do. Thik lasonsi non youth atum non ove kimi atum ta aning alo pen le chingthur ponlo pulote mesenpo, ar chingthur ponlo. Mesen akamsi dambomlo non ta. Lammet ame along ta netum theklonglo. Ba belek belek asong atum ta klembomlo. Lasi okol literature kali, art and culture ta belek atum ta kadokave ta non ke kechirung nasi neli ke theklong. Lasi labangso akene abang ke non new generation ke isi renaissance period kevanglo pusi neli matha. Chorolo. Karbi Anglong Live abitung pen nangliphan choro-iklo. Nangli apor nangli pidun apot. Lapen mo non la-an sose nangli ako novel ketok, ako Karbi alammet la-an pangchoji aphan aru la-an sose nangli klem-ikpo pusi ningthe pen nangliphan puthot choro nangpajir-iklo. Kardom.